Бүгүн оонньотор анал стадиону. Пес! Егор Филипповка. Уолаттар этэллэр. Тохсуохтаахтар. Бэйэ дьиҥинэн манна удьуолу эмиэ көрө турубут, ону дьоммут элбээн иһэллэр. Халбарыс гынан биэрдилэр. Халбарыс гыммыттар даҕаны уолаттар тустар кэһэппиттэр диэн буолла. Егор Филиппов! Сүүрбэ биир оскуолаах Егор Филиппов бас түһүмэҕи түмүктээтэ. Алексей Иванов 11 очколанна. Леонид Филиппов биһигиттэн икки турар. Ыппыт уолаттар бэлэмнээннэрин көрдөрөн иһэллэр. Көрүлэн Леонид. Кэлиэс көнөллөлөр. Юкалы оскуола учутаҕа бөлүк Артем Мардеян Леонид Филиппов. Герей колесов. Кэбээн улуу, Кэбээн улуун сиэгэн күөл ыччата. Онон лидердэр Егор Филиппов Республика Эткомбиска мас рейсигэ чемпион уонна Хапсаайга оон киирээриаматтарга бронза призер. Ветер, ветер. Алексей Бутиканов Лавскай бэлэмнэнэр. Алексей Бутиканов Школова Алексей Алексей Бутиканов охсус кылааска көҥү спортивнай көрүллэригэр көрбөтөхпүт. Егор Филиппов, Леонид Филиппов сүүрбэ бииргэ школаахтар. Айсен Батуев, Алексей Ивановский, Елена Дьулустан Ноговицын, Артем Богданян. Эрэбиэ булку. Тыал суох үчүгэй. Төхсин Ваня. Эргиэн былырын рекорд олохтоохтор тема туйап. Мин эмиэ таптым да. Иккитэ таптым. Петр Старостин алтыс төгүлүн кыттаачаллар. Ол гынан Артем Мартанян 2012 сыллаахха ахсыс миэстэ буолбута. Бара күрэхтэһиигэ Аамай сүрүн оруоллааччы онон атыы ким хайдах Кутуруон хорос гыннаран сыһыаттаран Кэккэ очко. Бириэмэ барда. Иккис попыткалар бардылар. Бамир сылайы бииртэн биир ситиспэтэх бүтүн ылан иһэр. Егор Филиппов бииргэ Попов кэнниттэн уонна Бүлүү Баатыр түһүлгэтигэр тиийэн кыайыы үөрүүтүн дьону Иккис попытка салгыы уолаттараны Кырра Петр Старостин сэттэ Приятно секунду. Таан турар. Сүрдээх бириэни сүүрүүтүн көрөн турар. Сиэтан Үскүтүн көрөн. Надо диэн туруктаах. Түөртүү оскуолалар олохтон Сэттэ иккиэннэрэ сэттэ Леонид Филиппов! Кэргэн Леонид Филипповы! Айсен бастакы серия анаабыту оҥостон көрдөрдө. Айсен хайдах? Көрөрө. Тардан турар. Тардылар. Сыанна уолаттар. Быйгы тыллаах Артем Мартаян, Айсен Семеновтин. Көрөрө. Айсен Семенов. Эттес буоланна. Оу! Көрөр 31 очколаах күрэх дейли түмүктээтэ. Онно көрөргө бүгүн оонньуу көрсүөхпүт буолуохтаахтар. Көрөр Көрөр Алексей Ивановскай. Көрөр Егор Филиппов, үһүс Алексей Кутиканов. Үөскэтиэн сөп. Партия. Маған эмиэ киэталлара тыалырбыта. Ээ да. А, Марин эмнигите. Плюска тылла. Doğru. Doğustan Erevit'in. Барда. Айда. Дыгына ньутун тааһа быһытар. Ананын коронар дьоннорго өттүбүтэ хатылыахха. Оҕунан ытыыга Леонид Филиппов 4 школа бастакы миэстэ, иккис Дьулустаан Ноговицын, үһүс Дьулустаан Олох сүрэх түбүккэччитибэр! Дьэрэ астанылар! Ким инники таҕыста? Петр Старостин, Артем Варданян, Алексей Мумович иэрибитэ доҕор. Петр Старостин, Артем Варданян, Алексей Иванов, Юрий Иванович. Петр Старостин, Леонид Филиппов, Артем Варданян. Коля Ай, көйүлү болла. Айы, ая. Бастакы место Петр Старостин. Иккис Леонид Филиппов. Үс Артем Варданян. Дьонна дьэ судьялар ырыахтара. Ким хайдах тиистээбитин. Төрдүс миэстэни ылла. Кэбээйиттэн. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ бу маннык захватка туора. Күөсөрөр буолуохтаахтар. Кэйдорунна Алексей Протодьяконов. Балах мяҕа сыччатын кытта борундуна дядалан талаллар. Корро дьэрэ. Егор атакка Старостин атак атаҕынан. Айсен! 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 Кэйнурна Егор Филиппов. Многоборец буолан турар. Кэйнурна Павел Друзьянов. Гетер. Оп, дьэрэ биэрдэрэ тахсан О, Кэйнурна Петр Старостин. Тарбаҕынан түргэн таарыйан ылла диэн. 30 секунд хаалла. Артем, Илья! Дьэрэ, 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 күүстээн ыталла. Күүстээн ыталла. Артем, Илья, жестко, Илья! 20 Артем, секунд Илья! хаалла. Жестко. Үлэлээ, бэйэҥ, бэйэҥ үлэлээ, турума. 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 Кыайан орунна Артем Варданян. Күргэҕэ бэлэмнэнэн олох олох атын булааппыт. Тэс! Атаван бүтүн маастара Көччүүтэ. Икки биир минута хаалла. Кэлин Алексей Уваровскай. Хаалларбакка илдьэ инде быраллыахтаах этэ. Айсен Саванов! Айсен Саванов Дьабыырга! Дьабыырга көр-көр-көр! Гаврилин! Гаврилин! Выступая кэлэр Алексей! Дьэрэ, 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 кэтиттэн бэртээхэй үчүгэй захват буолла. Туора буолуох курдук. Үс мүнүүт, биир мүнүүтэ бүппүтэ, биир мүнүүтэ кэнниттэн. Дьэрэ, дьэрэ! Егор Филиппов! Икки бииринэн Байбал Пионер уон секунда хаалла! Дьэрэ уон секунда хаалла! Маширип! Стан бар епітті. Айсен Батыев Жесткий бырагы буолла. Эй, олох красиво кайда Леонид Филиппов! Папа! Дьэ, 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 дьэ! Алексей Урбанов! Эркиби бал, Артем Бартаянна, Эркиби, Диани кехин дагалла. Артем Варданян. Сүүрбэ саастаах Николай Дьяконов 98 сыллаахха, 22 саастаах Уйбаан Белецкэй 99 сыллаахха Дыгын оонньуутун кыайыылаах буолан тураллар. Дьэрэ, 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 туора буолар. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ! Эн наһаалаабын. Бравлы бэйэтинэн секундан кубик быраҕар бырааптаах, инниттэн бырахсыыга видеокамеранан көрүөхтэрэ, онно туох да долгуйуох, кыайбыт буола кыайыаҕа. Видеокамеранан барыта баар буолуоҕа. Егор Филипповка за неспортивное поведение желтая карточка. Бэйэни туттуна диэххэ наада, аттах улар спортсменнар тем более. Кыайын орунна Егор Филиппов. Улар даҕаны аҥардас аҥаар атаҕар саҥалыы сылдьыбата. Уопуттаах киһи буоларын быттан Раанай унтер приема оҥорбутун иигэр толуйда. Айчан Сэмэнэп атахха кииритин дьэ көрдүбүт. Сан бииргэ буолла. Атаххын, атаххын! Үһүс киһинэн барар буолла Дьулустан. Тааһы Кытайга биһиги күүстэрбит төрүт ордугу иитибит Дьулустан эрэ. Отто дьэрэ! Хайатахха киири буолла. Дьон бардынан төрдүс эргииргэ сынньанна. Отто хала! Леонид Филиппов! Алексей Воровскай уже бэйэтин дьарыктанар. Отто! Дьэрэ! Айсен атахха кииритин түбүтэ көрөр буоллубут. Тура! Атахха киирэн баран төгүмүтэн бронза медаль ылбыт. Эдэр ол атаҕа тылыы үөрэммит уол саха спортун маастара. Оо! Биир баал. Билигин дьахталларга республика лидера, республика быйылгы чемпионката Олохто Айсен Яра Айсен тугун арын көрүөххэ. Атаҕа ыллыбыт да кыайыы кэллэ диэн буолбатах. Орон дьоно хоруйан атахха биэрэн бараллар. Кемпо! Алексей Кирдягин дьикти хамсаньыны оҥорбутун ай коланан күүрбэ алта школанна. Егор Филиппов күүрбэ икки школаада. Сотто волейбол Мотоспорт национальный киинигэр Тутан Егор Филиппов! Бэттээҕи үчүгэй сапаат дьэ туора буолар буолуохтаах. Икки өттүттэн сүгэ боҕо буолла. Иккисин тугунетан өйдөөтүн буола. Дьэрэ түстэйи буолла. 15 секунда қалды! Леха Жаскарловна. Байбал Дордянов. Алексей Олвановский! Кимнерге тәттер? Окко дьэрэ Айсен тапталлаах саха киһитэ дьэрэ киирдэ туох буолар көрүөххэ Артем Мардынан сүбэһитэ Кузьма Сивцев Кузьма быйыл хаптаҕа түһүкэтигэр эмиэ дьоһун күөйүнэ Левый покой Кыайан орунна Айсен Семенов Артем Барданя Это bu да? А ким билэр? Артем Ойынна. А? Қайда? Хапсайга бидей хапсы, bir kaybettira 5 metre var. Хана, болу. Арай Степан Десковский. Үрден жүйкөйлі, жирна қапта қалбаққа қаптаны найт біріне ұмыт баландырар. Турбат, хоп! Дара! Дара! Азгайдек! Че, че, Айсен тренері Денис Тахан бөлімдейір. Болуы. Кубок чемпиона Достун футбол Ветров Билейінен баран Егор Байшо Арыден Бақа 73 метра 4 сантиметр Дәде бұл видеокамерала ол кытаатыры Билин видеокамералы чепчен дэсэ үчүгэй аяқ камҥа видеокамера үчүгэчилерге күрэхтэйиҥитигэ хоһор курдук мээнэ киһи кутаппат камералара киһи быһай бэйэраттан Дьулустаан Күрэхтэһэр кагайдык коккутук площадка ыыппыппыт онно Алексей Гудуков Э Дьулустаан Сарыла 200 метр күүтэбит түмүк баарыллан ол ыйдьан кини путевка кипсен турар Жесткий. Дьулустаан Нагалицкий! Дьэ спорт аныгы информационный технология Тэйчэн кэбис Дьулус. Ары үчүгэй буолла. Чүй! Чэттон катырыбе билген уолаттан мэрэ диэхтэрэ. Дьулустаан Нагалицкийга күрэхтэһиини дьоһуннаахтык түмүктээбитин эҕэрдэлэниэхин! Онно буолар улахан түһүлгэлэргэ өссө улахан Онно дьэ орто дойдуга Барда. Хасараматыры адда ар пласта бурка дер. Оны ол диэбэккэ күрэхтэ биир да ол Ана сүүрүнэ сылдьар дело. Биир метра. Да, бирин ана Кимер олох түргэни бара. Бэдэн спортивный олоҕор бытаагы дойуга личный рекорд олохтоото. Гроссмейстерскай 3 метра бар. Киле чәкте үс. Онотон ханны баара көлүөнэ бэйэтин көлүөнэтин дьоно олоҥхо курдук кэпсиэхтээх. Жесткий. Сүүс 30 метрine аһары бырахта. Алексей Петриканова үйэтигэр аан бастаан Дыгын оонньуутугар кэлэн бэйэтин кыаҕынан ситиһиилээхтик кыттыбыта. Драмиякын эдэр уолга салгыы дьарыктанан бэйэтин спортивнай өссө улахан кыайары ситиһэригэр бары хайын. Молодец, Лех. О, билетен, билетен. 90 метра илдьэн уже миэстэ баһарыллыбытынан 90 метра илдьэн баран тохтообута погода даҕаны Бэс миэстэни ылан турар. Бүгүн аан аан бастаан кыттан бочуоттаах бэс миэстэнэр бочуоттана бэс миэстэҕэ тиксэн турар. Леонид Филиппов! Бэйэҕит даҕаны хаакы олорор санаада кыттыыны ылыаҕа. 100 метра бар Леонид Филипповка. Дьоҥунна Леонид Филиппов дьулуһарын, тулуйарын дьаабырыгын көрүөхпүт. Стан Ноговицын 38 очколаах алтыс миэстэҕэ. Ары түйен надо чүйді тұтып, Оча икки, икки уолу кэнниэн хаалларыахтаах. Леонид Филиппович! Быйылгы оонньуутугар дьонноохтук кыттыбытынан итии-истиҥ алта тылбытын хайын! Уонна аны дьиэ уотугар Аммаҕа аны сүүрүк быһыытынан дьонугар сэргэтигэр эйэни бэлэхтээтин! Леонид Красавчик. Филиппов көрдөрүүтэ 132 метрэ 4,5 сантиметр. Дьэ сөрүү көрөбүт даҕаны, үчүгэй даҕаны кимиэхэ ол саас баарынан. Алексей Уваровскай тренера Николай Николаевич Уйбанов. Алексей 105 метрини илдьиэххэ диэн кэлтэн биирдэ биир сорук. Пал Друзьянов! Чурапчы сылагыччыта Байбал Друзьянов 100 метрға 10 метр хаалла. Сынньана олорор. Ох, қалай, көтөҕөн баран. Ол сиэ үчүгэй ола үчүгэй 130 метр баар буолла. Ол иккис миэстэ таҕыста Байбал Друзьянов. Дьэ хаҥала. Сэргэхсийии. Күрэхтэһии тэрийдэххэ дьон сэргэхсийии дииллэр. Онон үчүгэйдик ыһытан-хаһытан биэрин! Олох отпускалаан биэрин! Күүстээх метрэ уолларда! Күүстээх метрэ! Молодцы! 105 метра 00 метр диэн биирэ аҕыллыбат. 105 метра Байбал Друзьянов бэйэтин спортивнай олоҕор бытааһы Дыгын күрэҕэр личнэй рекорд быраҕыатын. Эдэр уолга өссө дьарыктаан, өссө улахан сыал-сорук туруорунан бэйэтин спортивнай олоҕор үчүгэйкэн диэн өссө кыайыылары бэйэтигэр кыайар гына дьарыктаннын диэн алгыс тылбытын аныахайын. Бүөтүртэн 105 кырата 105 метрини күүтэбит. Петр Старостин! Петр Старостин 5 метра тааһы иттэ. Икки кыра оҕолоох Дыгын оонньуутугар Бүөтүр старостын кэлэн ыраах үкэлээх бас миэстэлээн соһутан турар. Петя табаарыстар Денис Сипсеп Рустам Шариковтар турар. Бэйэтэ эмиэ онно олох быйыл олох ураты дьарыктанан билигин Бүөтүр төрдүс Билигин бастаан иһэр Дьулустаан Ноговицын 170 метрэ 55 сантиметрга илдьэн турар. Онон Бүөтүр ону ханаан турар. Ону ханаан олорор Бүөтүр. Дьэ, Бүөтүр барда! Бүөтүр барда! Бүөтүр баран иһэр! Баран иһэр кыргызстаннар. Чемпион буолар Кириллка куулу кытайыта. Сүүс Петр Старостин! Кыйырга дьоннаах дьоһуннаахтык кыттыбытынан Абдыламиякин уонна кэлэр Суолаҥытыр Аммаҕа спортивнай оонньууларга ситиһиилээхтик кыттарыгар бары хайан! Быйыл иккис отборочнай күрэхтэһиигэ 114 метр дьон үс миэстэни ылан турар. Күрэхтэһэр бэйэтигэр эмиэ Тустаах дьарыктаммыт сыалын-соругун ситиһэн, бар кыаҕынан, бар күүһүнэн дааппыт Күйтэ Дэһэкин түһүлгэтигэр тоҥ килэ диэн аттарга биэс көрүҥҥэ кыттан Николай Николаев түһүлгэ элбэх ыастарга кыттан кыайыы үөрэтин Алексей Иванова күрэхтэһиини дьоһуннаахтык түмүктээбитинэн эҕэрдэлээмиэхин! Бээтик тусалар уонна патиналар өссө улахан кыайыылары хотуулары барыахайын! Артем Мальданян былырыыҥҥы таһаарда үгэ кыайыылааҕа. Артем Мальданян сүүрдэн метрайден Бэйэкүлэлээхэ сүүс хара Артем олох итиннээхтик Артем Мальданян билигин 25 очколаах иккис иһэр. Утумҥа төрдүс, маска иккис, окко тохсус, сүүрүгэ үһүс, хапсаайга үһүс миэстэ ылан 25 очко. Даны ханна дьону көрдөрүөххэ. Артем Варданяны батыйа Антон Тайтонов. 130 метр бар буолла. Дьэ 101 метраны Артем сананан иһэр. Артем Маденян быйылгы дыгын оонньуутун дьоһуннаахтык түмүктээбитинэн ити сиҥэ ытык саһына Абдалан биэрэххин. Уонна инники олоҕор тус олоҕор уонна бэйэтин спорт хайраллар Айчан Семенов, хайраллар Егор Филиппов. Айчан Семенов эмиэ биир спорт фаната. Олох сылла хоруктаах дьарыктанан икки төбөн дыгын оонньуутугар киссе сылдьар. Игин Айсен Айсен Семенов Өлөөн улууһа. Дикотоха Аркадий кэллэ. Быйыл мас рейсиҥҥэ 15-ка бастакы миэстэ уонна хаптаарга Петр Алексеев боруонса призера. Скейтэн алтата талыллан бу дьүһүйгэ кэлэн күрэхтэһэ дьаллар. Айча Чэмэлэп Поклонниктарын бэҕэ киэһэ түмтэ. Үрдээх тэтимнээхтик Айчен мастарга Кыйына. Айчен Чэмэлэп Быйылгы түһүлгэ бэйэтин Охтон хаалла балтарынан олорон бары. ситиилээхтик кыттыбытынан эҕэрдэлээбиэххин. Уонна быйылгы курдук эмиэ бэйэтин спортивнай олоҕор улахан спортивнай ситиилэр кэлэ турдуннар диэн алтыстарбытын аныахайын. Үс төгүрүскэ бастакы тутум эргииргэ тохсус, маска үһүс, онон ытыыга үһүс, сүүрүүгэ алтыс, хапсаайга бастакы миэстэни ылан, 23 очколаах Дыгынаан үс төгүллээх хайалааҕа Егор Филиппов 23 очколаах. Çok kalabalıktı. 37 метрден турар. Егор Филиппов 1 метрге. Эчиинэ таастары кыроордаҕастан олохтороска халла улахан далы дьарыктанан. Егор Филиппов Киистерден 1 метр 10 сантиметр. Анаан бөкөрүҥҥэ күүтэллибэтэх ордук бастакы миэстэни ылла Дьулустан Ноговицын. Иккис миэстэни ылла Дядя Старостин. Үс миэстэни ылла Павел Друзьянов. Бииргэ ичэрэ кыргыдыр ыырабын. Күрэхтэһии этэҥҥэ ааста, результаттар бары тупсубуттар аҕай. Уолаттар дьарыктара көстөр, эппиттэрэ биллэр. Ол курдук тааска иһин бары 130-тан элбэх киһи таһаарар буолбут. Былырыыҥҥытааҕар эбиллибит курдук барыта. Ыстаныы даҕаны уже отут үһү, 34-үү бары үксүлэрэ түһэ сылдьаллар. Тутумҥа даҕаны уже алта ону эргийдэххинэ алта иһигэр киирбэххин даҕаны диэбит курдук. Мин хапсаҕайбын дьарыктыахпын наада үчүгэйдик. Уонна ити жеребьевка тардааһынын дьарыктыахха наада. Ону хайдах дьарыктыыллар эбит буоллар, пока билбэтим аны. Сүрэххин истиэххин. Быйыл үчүгэй баҕайы хапсаҕайдаатын, кырдык хапсаҕайын туһунан, дьарыгын туһунан кырдык кырдатаҕын да. Түһүлгэ бу, түһүлгэ тосхойо. Биэрэ. Бэйэҥ арыллан биэрдиҥ да? Дьарык уонна түһүлгэ бу. Кимнин дьарыктанаҕыный хапсаҕайга? Тимур, Тимур Чачуа. Хаһыс төгүлүн кыттыы буолла? Төрдүс төгүлүн кыт. Төрдүс төгүлүн кытынныҥ уонна туох санаалар киирэллэрий? Ким билэр, кып-кыра моменнар тиийбэттэр ол, кып-кыра. Кып-кыра моменнар. Барын охпот даҕаны, ити хапсаҕайга эмиэ кып-кырадык. Ылан баран хитэри оҥорбоппун ду хайдах. Алгыс баасыаланнын! Республика спордун история барахтаата. Сирапчы улуустарыттан Барыны Биэс Кампылыктан буолан үөрэҕиттэн 68 тутумэкиитэ бастакы буолан Куннубу Маратыр Петр Старостин Дәртісіз Аланыгыга бастакы Артем Батырын үрүҥ көмүс медальга тигистэ. Наҕараада туттарар республикатааҕы национальнай Дьэ уонна бастакы миэстэни ылла. Үс төгүл хапсаҕайга бастакы, Таатта төрүтүгэр төрдүс миэстэни ылан, сүүрбэттэ кыайыы школа Хаҥалас улууһуттан Жагар Филиппов! Матвей Николаевич Авдеевич. Ил Айсен Сергеевич Николаевка. Күндү доҕоттор, бастатан туран бука барыбытын Уймаадабыт ыһыаҕа ситиһиилээхтик, барыбытын үөрдэн-көтөн түмүктэммитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Бүгүн бэртээхэй хотону көрдүбүт. Аха былыр-былыргаттан күүстээх дьону убаастаан, ытыктаан, ыһыах бириэмэтигэр бастыҥ бөҕөстөрбүт инник бэйэлэрин киирсэннэр, хаамай бастыҥнара бүгүн республиканы барытын үөрдэннэр бу тураллар. Кинилэргэ махтаныаххайын! Уонна Украина туһанаммын биир баҕа санаабар этэбин. Мин баһылыктыы олороммун, куораты салайан олороммун, Уйсатыҥҥа балай дьолдох тутууну ыыппыппыт. Ипподром тутуллубута, бу алгыс ылар трибуналарбыт тутуллубуттара биир сайдаан оҥорбото. Бүгүн оонньуулар анал стадиону. Ону Сардана Владимировна кэлэр сылларга хайаан да тутуо диэн эрэнэбин. Наада буолла көмөлөһүөхпүт. Ону бары ытыс тыаһынан көрдөһүөхпүт. Эс! Эс! Аты. Бастыҥ бастыры киирсэр анал стадионнара баар буолуохтаах. Өссө төгүл ыһыахпыт түмүктэммитинэн барыгытыгар дьолу-соргуну, байылыат олоҕу! Уонна баттаабытыгар Күрэммит Матвей Николаевич Алексеев Ante Егор Филиппов түөрт төгүллээх Дыгын чемпиона буолла. Красавчик! Ante! Кэбээйилэр Алексей Баровскай уонна Иннокентий Колесов. Алексей Петрович, эдьиийэ Саяна Ынырык долгуйдум, кинини кытары бииргэ хайааммын ото ыарыйдым жестко, уонна жестко долгуйдум диэхпин сөп. Уонна бу маладьыаһын бастакы дыгын оонньуутугар олох алтыс миэстэ буолла. Бырааппын киэҥ туттабын. Инникитин да ситиһиилэри баҕарабын ороҕобор. Алексей, эҕэрдэ! Бастакы дебюткунан бу олох үчүгэйдик кытыннык дии санаатым. Алтыс миэстэ буоллун дии. Бу олох ортотугар ыртым. Бастакы кыттыга диэтэххэ олох куһаҕана суох көрдөрүү. Бэйэҥ туох бэйэҥ туох санаалаах тураргын кырдык үллэстэҕин да бу бастакы кыттыҥ түмүгүнэн. Сөбүн бу бастакы биир баҕа санаам туолла. Биир бастын улахан баҕа санаам. Дыгын оонньуулара тахсаммын күүстээх убайдары кытта диэххэ, убайдарбын кытта кииристим. Онно то бэйэм баабар үчүгэй үчүгэйдик кииристим диэн санаатым онто. Эмиэ даҕаны бааллар сыыһалар, сыыһа туттуулар, абарыы, эмиэ да хомолтолоох, эмиэ да үөрүүлээх. Эмиэ да тупсубут курдукпун результаттарбын эптим. Тоһороҕо оттон таастан тааһы кайбатахпыттан абардым улаханнык. Оччоҕуна тааска кэлин бу күүскэ үлэлиигин ба? Оннук. Блин, уже бу аныгыскы сезоҥҥа уже таас уонна мас үчүгэйдик дьарыктыам хайаан. Билигин ыйааһынын хаһай уонна бу сайыҥҥы кэнниттэн э бу чакыһыҥҥаттан ыйааһын эптиҥ дуу суох да бу дыгын буолуор диэри? Ата дьигинэ по плану эбэ хатаабытым. Ата аа наһаа сразу буолбакка. Хэттон бес курдук буолбутум. Оннукам хаддагара бу дыгын хаҕан дыгын иннинэ аҕай түһаал хэттон үс хэттон икки буолаалым төттөрү. Ата сайын буоллаҕа дии. Оннук оннук быһыылаах. Хапсаҕайгар үчүгэй баайтык тустуҥ дии. Хапсаҕайгын эйигин ким дьарыктыырый? Томми хапсаҕайбар блин уолаттары кытта сылдьан дьарыктыыбын, дьарыктанабын хапсаҕайбын. Ити бэйэм уолаттарбын кытта, Кэбээйи уолаттарын кытта Уйбаан Хэмэнэби, Владислав Лепчиковы кытта сылдьаммын. Бэйэлэрэ оннук сүбэлээн-абалаан, кинилэр курдук. Бу эйиэхэ күүс-көмө буолбут доҕотторгор, эйигин поддержкалаабыт табаарыстаргар туох диэн этиэҥ этэй? Томин махталым муҥура суох. Кинилэр баар буоланнар бу. Олох поддержка ынырык оруолу оонньуур эбит. Өрүү аттыбар баар буолла бу күрэхтэһэрим тухары бааллар аттыбар. Онтон махтанабын. Бараларын ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Сайын кэлбитинээн от от саҕаланыа билигин. От саҕаламмытынан иин диэх. Отту гаастыгын? Аа, билигин онтон уже отту барабын абитуралаан баран. Алхас киһитини буламмын обрунаҕа илдьэбин. Да? Көрүҥ бу бүгүн кыттыылааҕа Алексей биинин кытта хаас каача турар. Ханнык эрэ кыыс. Ким диэн аатын? Таня. Таня диэҥҥин да? Спасибо. Да. Спасибо. Ага. Кэбээре булаһаллыбыт. Бу главное бу этот Кэпсээр бу трибуна хата буолла. Үс хатыҥҥа главное мана Лариса Константиновна Андреевна Мастаах Кэбээйи. Главный балетмейстер Кралина Наталья Валерьевна Мугучу Кэбээйи. Главный реквизитор мин Алексей Илья Николаевич. Кэбээйи мастаахам. Уонна Кэбээйиттэн икки уолбут Дыгыҥҥа кытыннылар уонна нырык үчүгүйдүк показать көрдөрдүлэр. Үөрүү. Уонна уонна Николай Иванов хас таһылы быһа манна көлөһөнүн тоҕон, хаанын тоҕон массыына ылаатаабыта бүгүн квадроцикл бээтигэр тиийэн кэллэ. Алексей, барыгытын Коля Кыттыылааҕа квадроцикл сүлбүт. Мин мин ылым кэргэним кэргэним ылла. Бу уолаттарыҥ бэйэҥ земляктарыҥ, бырааттарыҥ бу Өлөксөй кыттыбытын хайдах сыаналыыгыный уонна туох анаалар киирэллэрий? Өлөксөй үчүгэйдик кытынна дии саныыбын бастакы күрэхтэһиитэ буолла дии. Онтон эдэр буолла блин. Онтон силовойун тартаҕына өссө киссиэҕэ бэйэтэ бэйэтиттэн тутулуктаах барыта. Тугун үчүгэйдик фанаттаан туран дьарыктаннаҕына онтон эмиэ улахан ситиһиилэр кэлиэхтэрэ буолла. Санатан эттэххинэ бэйэҥ хас төгүл кыттыбыккыный уонна хаһыс миэстэлэргэ тиийэ сылдьыбыккыный? Мин бэйэм түөттэ кыттыбытым быылаах түөттэ аха. Уонна сэттис миэстэ буола дьүтүм чэ хаамай. Быраатыҥ уже алтыс миэстэ дии. Алтыс кини онтон ситтэ убайын ситиэхтээх буола. Убайыттан үчүгэй. Бастакы холунутуттан ыраас иһиттэ. Ситтэ. Ол хаҕанатан күрэхтэһээччи элбэх эбит буолла. Элбэх. Ол сүүрбэ хас эрэ киһигин этэ да? Сүүрбэттэн тахса киһи буолааччы. Эҕэрдэ Артем. Иккис миэстэ квадрик да? Тугуҥ тиийбэтэний диэххэ дуу? Удача тиийбэт. Удача. Удача тиийбэт. Түһүлгэ биэрбэт Это оннук тиийбэппин. Просто кырдык кырдык бэм настроем тиийбэтэ буола. Эти оҕо тыгар оҕо тыгар улаханнык ыһыллан хааллыҥ быһылаах мин кэтээн көрдөхпүнэ. Оннук оҕом эмиэ хайата. Хайаппын Максим мин оҕом көрүм. Артем чугас доҕоро Коля. Артем отон именно силовой өттүнэн үчүгүйдүк кииристэ. Тугун оҕугар ити бэ көрбүккүтүн көрдүк мөлтөөтө. Олох Мин ханаабар Артем ытар бириэмэтигэр хардары тыл бааты түһэр этэ дии. Оннук этэ дии. Икки иккис холонуутугар эмиэ тыл бааты түспүтэй. Оромне Артем уонна Дьулустаан Ноговицын. Кинилэр именно тахалларыгар, а интэриэһинэ ба, кинилэр тахалларыгар олох күстээх баа тыл түһэ алар ди. Ханаан көрдөхө билин Артем окко бэһис буолбута буоллар уже шансы жесткулаатаалар. Уонна тутумҥа биирдэ эргийэ иһиэхтээтэ. 6-12-те. Оччоон уже спокойно киэхтээтэ. Оттон оннук түһүлгэ биэрбэтэх була хайдах хана Онтон бир доҕоргор үөрэҕим бар. Үөрэн буллаа дии. Улустрой нар поддержкалыахпыт. Элен эҕэрдэ үһүс место буолбуккунан бу үрдүк ситиһииҥ буолла Дыгын оонньуутугар. Ото үрдүк ситиһиим былааннаабытым курдук. Быйыл Дыгыҥҥа үс иһигэр хайаан да киириэхтээхпин диэн сыаллаах уруктаах этим. Оннуттан быйылгы былааммын толордум, ситистим диэххэ. Ханнык көрүҥҥэр мөлтөөн биэрдиҥ дии санаатыҥ? Аттан бэйэм көрүҥмэр ыстаныыбар былааннаабыт Былааным олох даҕаны миэтэртэн ордук тиийбэтэ. Олох ыраах эбит дии. Оттон онтон санаабын түһэрбэтэҕим, ол аата атын көрүҥҥэ тупсуом диэммин эрэллээх этим. Уонна кэтиспитим курдук атын көрүҥнэрбэр үчүгэй результаттары көрдүм. Өссө ханнык өрүттэргин хайыннарар былааннааххыный? Онтон биллэрин курдук единоборстволарбын хайыннарыам. Оттон хайыннара сылдьабын, сөсө да хайыннарыам. Хапсаҕайбын, маспын, уонна тааспын. Тибис көрүнүм хаамай туох ыарахан көрүнүм. Бу эн дьарыктанаргар кимнээх көмөлөстүлэр, поддержкалаатылар? Ыстаныыбар оттон рекордсмен Юрий Гаврилев бу көмөлөһөөдьөр. Оттон ыстаныыбын мин улаханнык ыстанык киһи буоларым быһыытынан улаханнык дьарыктаабатаҕым. Кырдык хайан хаалбыта. Онтугум тэбэн биэрдэ баһалаах. Оттон мантан уже дьарыктыыбын буолла. Биир да көрүҥү туора туттуппакка. Уонна өссө бу буолаары турар Амма ньууларыгар кыттаары сылдьааммыт. Ол туһунан кырата кэпсиигин да. Амма ньууларыгар кыттыахтаахпын аһа икки путевка ылбытым. 400-кэ, 200 метрэҕэ уонна эстафетаҕа түһүрүөхтээхпин. Олортон хайытын талаары сылдьаҕын? Онтон самое главное эстафета. Шведскай батта да? Шведская, ага. Сыал-хорук онно турар. 400 200 онто уже дорожканы инчи свидание. Онто хас ханнык эн этапка тураҕыный? То мин кылгаска турабын. Сүүскэ да 200-кэ турарым буола. Өттө сүүскэ уже сүүрэр уолаттар бааллар. Ол иһин 200 эбэтэр 100 метрэҕэ. Хака дьонугар, норуотугар баҕарыам этэ Дыгыҥҥа кыттар уолаттары кими даҕаны утары быһа саҥарбакка. Күүстэригэр күүс эбэн, ыалдьан барыларыгар постоянно балейдыылларыгар диэн баҕа санаалаахпын. Оттон мин земляктарым хаамай өйүү дьоннорум земляктарым ылаай. Кинилэргэ махталым муҥура суох. Кинилэр кыайан кэлбэт тулахтарына эрийэн, хуруйан син биир санааларын этэллэр. Хойутаан да буоллар, эрдэ да буоллун син биир бары баалларын, ыалдьалларын биллэрэллэр. Махталбын тиэрдэбин кинилэргэ. Барда. Егор Филиппов төрдүс төгүлүн Дыгын чемпиона буолла дии. Табаарыһыҥ туһугар төһө үөрэҕин? Үөрэн була, табаарым туһугар үөрэбин. Оттон кини курдук достойный киһи бу 12 киһиттэн суох буолан кини төрдүс төгүлүн бастаата яһаныбын. Онтон бу бэһээ киһэ көрсө дьыппыт үс көрүн түмүгүнэн үс көрүн түмүгүнэн киһэ тиэн көрсө дьыппыт онно ол туга настроя өссө күһүбүтэ да травмалынан хардары төптөрү уһугуннум дьиҥнээхтии дьэ миин уһуннардылар кыһыйдым диэн олорорун көрөн бараммын улаханнык кэпсэппэккэ онтон дьэрээбитим настроя үчүгэйин көрөн бараммын онтон хассына кэлэн тобу бээтин көрдөрдө онно тэмэхнаҕа кини олох күүскэ баҕардаҕына аҕыс да төгүл кыайан Саха Республикатын үөрдүөн сөп дьаһана. Бэһээ Байбал друзьянатын киисэ дьон масладыһа дьон заанньайын кыратык өлөрбүт Онтон билэн тото үчүгэй. Көрбүккэ курдук оттон чокка кииристэ. Сүүрүтүө кыратык онтото мэһэйдээтэ. Дьэ бүтэһиккэ кини обычно үчүгдүк фиништааччы. Онтото кыратык хайаан те сүүрүтүгэр хэттис кэллэ да алтыст. Үүрүтүгэр алтыс бэһис кэллэ. Бэһис алтыс кэллэ. Егор достойный киһи, киһи быһыытынан. Онтон былыр-былыргыттан дьэ урут холобура мас тардыһа таххан баран кыайтара да дьонугар били оһоро дьоно маны ыытан бэһэчлэр дии. Бу киһини кыайбаппын химиги табын кини улла химми до конца тутуһан кисен көрөр этэ. Хара чемпионство хара денник буохтаах. Хотя бы кыпкыракай 100 бырыһынтан 1 бырыһын кыайга шанс баар буолла до конца кисиэхтээх киһи. Онтон Егор Наруну кисэр буолар этэ. Онто быйыл онтота ол кисэрэ хас күн аайы эбиллэн иһэн Олор маны тен туох баар дии. Бүгүн бэстэ тардынабын, асын алтада ньоҕойдоһон хайатахпына, тардыннахпына, онно киһи эбиллэн бара турар бу. Ону Гоша оннук дакаастаабыт киһи олор бу. Икки нэдиэлэ нараат түгэр тоҕус томтор. Уонна икки нэдиэлэннэн Дыгын оонньуулара төрдүс төгүллээх чемпиона Егор Филиппов. Кэпсээ дии. Тугу туох эмоциялар билигин киирбиттерин. Бастаан ону кэпсээ дии. Тон бастаан буллааны бэһэ Ол инньэ улаана туохха группа баар этэ биир. Ону улаана ырыталлар. Мин баарбын билбэттэр быһалаан ырыталлар. Бу киһи тоҕо тоҕус томторго баран хайаабыта кыттыбытай. Уонна кыайан восстановись гыныһыа диэн оннук маннык кэпсэппиттэр этэ. Онно мин спортсмен буоллаам, билэр буоллаам икки неделяны восстановись гыныахха сөп диэн. Онтон былаана тоҕус томтору кыайбытым кэннэ тоҕус силлэр. Олор кыһыппыттара. Тоҕус томтору ону Дыгыны кытта тэҥҥэ ким да хаһан да кыайбатаҕа диэбиттэрэ. Уже вызов курдук ылынаан. Вызов курдук уонна хайаатаҕам. Онтон былаана бастыгын кэнтэн ти Москва атахпын кыратык өлөрбүтүм дии. Унаа албыта. Байбалыын кытта да? Ба байбалыын аха. Иҥирим унаа албыта. Ону хаддара хайа хатаабытым. Кыратык хайаабытым. Эрэйбитим ото наһаа кыайан дальше хайыам суоҕа диэммин киирсиэм суоҕа диэммин хайаатым. Эрэнэммин кииристим. Онтон буллаана түүн түүн буллаана хайаабыттар быраастар эмтээбиттэрэ. Онно хайда эрэ ол уһугуннарда быһалаах миигин. Хайда эрэ уота киһи олохпаайытык кэлбитим. Таһалайан баран сылдьыбытым. Бастакы күн хайда эрэ тугу оһохпаатык уота күһү оһохпаат хараам байбат онтон буллаан травмаланан хайдах блин вообще туга да оһох хаалаары гынным диэммин бачча дьарыктанан бачча үлэлээн баран вообще тугу да оһох хаалан баран сылдьыам да диэн оттон ол хайаата этэ турукпар көмөлөстө киирэргэ турукпар киирэргэ көмөлөстө Аны хайааммын еще баайтык настройкаланаммын быйыл киирмэ, это бүгүн кииристим. Аха, бу дыгыҥа кыттаргар эн көрүҥнэргэр эчиллэргэр кимнээх көмөлөһөллөрүй? Биллээн көрүҥнэргэ хайыыллар буллаай. Холобура, уопсай спарринг биһи боотурдар диэммит уопсай спарринг оҥоробут, а так бидилээн көрүҥнэргэ стрельба буллаана ох саа, то есть ким балдар көмөлөспүтэ бүтэһик күннэргэ. Оттон миэхэ ну уруккуттан ытар буллаҕым. Кыра маннык ошибка туох баарын хайаан көннөрөн биэрбитэ. Уруккуну кыратык умнубуппун уонна көннөрөн үчүгэй бааты хайаат киниэхэ махтаныам этэ. Маны кэпсээтэххэ ынырык элбэх киһи буолла дии. Маска ынырык элбэх киһини кытта киирсэбин. Ол быһыгар Барыыһап Гена, Хапсаҕайга булан ынырык элбэх киһи баар. Захаров Дьулус, Акимов Дима, Кеша баар этэ, Иннокентий Иннокентьев. Ну Кеша, блин, суох. Ынырык элбэх киһини кытта киирсэбин буолла дии. Онно опыт буолла дии. Киһи киһи холобур атын атын буолла дии. Онно ол дьоннору кытта кииристэххинэ, онно киһи билэрэ хайыыра атын-атын хаҥаны туора үөрэтэллэр, манна киһи аһынара да атын онно нөр элбэх киһи хайыыр. Үчүгэй. Онно киһи сатыылар миин кытанаар. Тутуһан көрүөхтэрин баар. Аа, тутуһан буоллаа. Нөр элбэх киһи хайыыр. Тутуһан көрөр. Адаптация. Он, адаптация буоллаа. Хим биир бу олохпут туох хим биир каттарлаах кайылаах болар буоллаа. Даже бу туохха кыттараммын, Кубок чемпиона кыттараммын миэхэ даже в пользу это. Хаддар оскуя былырын буллаана арыйча туох оҕустуккай бытым дии дыгыны. Оны ол кубок кэнниттэн кыттараммын хин хаятаам хин дьарыктаннаам дии. Былырыҥҥы дыгын кэнниттэн барыларгар эппитиҥ дии уонна бүттүм дыгыннаан диэҥҥин. Онтон бу иккистээн кыттаргар туох мотивациялаатын? Туох санаа киллэрдиҥ? Николай Матананов көмөлөспүтэ. Хайаан хин биир кэлэҕин хин биир баар буолан онтон маннык тыл хайаан. Короче, кини кини миин бастаан дьарыкка аҕалбыта. То ону олох уже профессиональный спортсмен буоллаҕым. Олох туга Краскатын сүтэрэ дьарыктамматаххына, киссибэтэххинэ тестостеронун тахсыбат, тугун эмоциян, адреналин тахсыбат, киһи онтуката суох спортсмен киһи онтуката суох кыайан олорбот эбит. Уже үөрэнэ аалбыт, нагрузкаҕа үөрэнэ аалбыт, туохха үөрэнэ аалбыт, онтуката суох онтон кырдьыктыы тохтуу сатаабытым дии. Кырдьык сыл аҥаара кырдьыктыы хаҥа дьылга дылы тохтуу сатаабым. Ынырык маннык барыта тугу да гын Тугу үлэлээ, төһө да хаччалаан дуу хайаа дуу, мин биир туга суох. Күрэхтэһии эйиэхэ интэриэс аҕалар. Онтон күрэхтэһии то онно дьарык маннык кисээһин, туох үөрүү, кыттарыы, маннык киси, сайдыы. Уонна кыайыыгын кимиэхэ аныгыный? Мин болельщиктарбар аныым. Миэхэ ыалдьыбыт дьоҥҥо до конца итэҕэйбит дьоҥҥо Иһин кыттаран баран бу киһи бүттэ хайаата уже уоскуйда маннык тохтор бааллар этэ. Миигин кытта до конца сылдьыбыт дьоҥҥо миэхэ до конца үлэлэспит, өйөөбүт уонна поддержкалаабыт дьоммор аныыбын. Иннинээҕи былааннарын уонна өссө ханна хаһан диэбиккит күрэхтэһэҕиний? Онтон быйылгы сезон уже бүттэҕэ дии бу гынан оонньуутунан. Онтон эһиилгини эһиил көрүөхпүт. Мырылга инньэ диэбитим эһиилгини эһиил көрүөхпүт гынан баран гынан баран барара буоллар киһибит. Бэрэ бэрэ Мен эҕэрдэлээн миһим ата уолу. Эҕэрдэ чэ. Махтал. Ол көтө сылдьыбыт. Хотой. Эли. Эли. Хаҥас хотой элиитин көрдө. Оннотон түмүктээн барыларыгар хака ырынахтаахтарыгар тус баҕа санаа. Бары үчүгэй баатык олорун, сайдын, дьоллоох, доруобай буолуун, спортка спорт син биир киһини туохха аҕалар сырдык туохха эйгэҕэ аҕалар. Эн спордунан дьарыктанар буоллаххына, во-первых, эйиэхэ дисциплина баар буолар. Дисциплина баар буолан, режим баар буоллаҕына, эн иһин биир үрдүккэ сырдыкка тардыһан уонна иннин диэки баран иһэҕин, сайдаҕын, хайыыгын. Ол иһин биир аһаатар бэйэҕитигэр кыратыктаах буоллар, спордунан дьарыктаныаххытын наада. Аны биир туга буоллаҕына, здоровьеҕа сайдар. Физкультура уонна спорт диэн тус-туспа физкультура улаана киһи тугун хайыыр. Киһи оздоровление курдук буолар. Спорт буллаана это это риск, да, это травмы, это постоянный туох элбэх туга. Физкультуранан дьарыктанын. Онно дьоллоох, здоровой буолуон барыларга этэҥҥэ. Махтал. Миэхэ дьиэ дьоҥҥо махтал. Онно Макс Тихоновка махтал. Макс Тихонов эмиэ биир аҕа чулуу уола. Кытаат, өссө дальше оны репортажтагын ортолотур.